الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على سيد الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Yang kita hormati para pemuka-pemuka masyarakat, parik, putuih. Selanjutnya kita hormati para pengurus pembangunan Masjid Baiturrahman Parik Putus. Selanjutnya kita hormati para panitia pelaksana khataman Quran pada malam kini. Selanjutnya kita hormati seluruh jamaah masyarakat Parik Putus yang telah hadir pada malam hari ini. Pertama-tama sekali, mari semua kita bersyukur kehadirat Allah. Karena malam ini berkat rahmat dan karunia Allah, kita lah bisa hadir dan berkumpul di masjid dalam rangka khatam Al-Quran. Untuk itu, Bapak Ibu, mari semua kita bersyukur dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil. Salawat beriring salam samo kito hadiahkan kapado arwah junjuangan kito, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad. Ndak tadanga suaro amak dek ko deh gara-gara iko. Lah, liek. Mari kita bersalawat kepada Nabi Besar Mustafa Muhammad. Ndak tadanga suaro amak tu. Oh, dari mana? Lai nampak apo, Mak? Baik, bapak-bapak, ibu-ibu, yang di luar, yang di dalam, yang di rumah, yang di rantau, di mana saja Anda berada, umumnyo seluruh masyarakat Parik Putuih, Kabupaten Agam, Bateh Bukittinggi, Agam. Kini kito mampunyoi suatu niat yang baik, yaitunyo dalam rangka khatam Quran untuk memotivasi generasi awak. Baa supayo anak-anak muda, kamanakan, anak-anak kito bisa jadi hafiz dan hafizah, bisa baca Al-Quran, bisa meramaikan masjid, maka inilah isi daripada kita mengadakan khatam Al-Quran. Bukan artinyo anak awak tu lah sudah mangaji. Nah, kalau cerita yang lama, lai keluar, eh. Sudah jadi sudah pergi keluar, eh. Turun dari generasi awak, teman. Anak ambo, kamanakan ambo, kamanakan, kamanakan, adiak-adiak nan di siko. Nah, ikolah yang akan kito rajut, ikolah yang akan kito kumpulkan, ikolah yang akan kito motivasi, kito bari semangat. Baa caronyo anak-anak awak, jan sampai ado pulo urang Parik Putuih ko, Pak, nan indak pandai mangaji, sagan awak. Awak lah merdeka kini, Pak. Kalau zaman mamak-mamak tu dulu, ah, zaman Sobe, Agam tu masuak lampu deh, Pak. Kini Agam lah. Agam kini lah. Rohani, apo kiro-kiro acuan iduik awak? Samantaro awak di agam ko, Mak, ndak lamo lai, Mak. Kalau model-model amak ko ndak lamo lai, Mak. Lah bara umua amak kini, Mak? 28 lah. Amak ko lain umua ni. Lah umua 28 umua je. 68. Amak kiro kan lah mati nenek tu, Mak. Iyo, tu lah mati tu, Mak. Tapi dek karano Allah, alun mati amak yo. Nabi 63, amak lah 68. Nah, sementara kita semua akan menghadapi kematian, sementara kita akan masuk kubur, sementara akan meninggalkan dunia yang fana ini. Berhubung oleh karena itu, kita punya tugas yang suci, saudara. Apa itu? Mewariskan Islam, maninggalkan ugamo, maninggalkan syariat kita kapada generasi adik-adik atau kamanakan-kamanakan kito siko, anak-anak kito. Maka dengan adonyo kami akbar malam hari ini, aku sampaikan ka dunsanak bahwa mangaja, mamasuakan, mangaji, baca Quran, itu hukumnyo wajib. Kalau ado anak awak ndak pandai mangaji, Pak, awak sangako tu, Pak. Anak awak, cucu awak ndak pandai ngaji, awak sangako. Anak awak tu ko, salah. Apa masalahnyo? Masalahnyo awak tidak tanggung jawab, awak tak mengajari, awak tak mewarisi, awak tak meninggalkan agama. Oleh sebab karena itu, bapak-bapak, khususnyo kito nan ado di Musajik Baiturrahman Paling Putuih, Kabupaten Agam Bukittinggi ko, pastikan anak awak pandai mangaji. Lah pandai anak awak mangaji ko, alah sudah tu belum. Quran ko, Pak, kalau mambaco ajo, Pak, sabanta ajo. Nan lamo tu baraja, Pak, manganalisa isinyo dan mengamalkannya. Kalau untuak mambaco Quran sajo, Pak, satahun se anak awak masuak MDA, TPA, lah pandai anak awak baco Quran. Tapi yang awak inginkan bukan sekadar membaca. Setelah membaca, bisa memaknainya, setelah memaknai, tahu dengan paham dan isinya, setelah itu baru bisa kita beramal. Kalau ndak tantu dek awak Quran, apo nan awak karajo, Pak? Mako terjadilah urang sumbayang, awak sumbayang. Urang puaso, awak puaso pulo. Urang bazakat, awak bazakat pulo. Urang naiak haji, awak naiak haji pulo. Tapi awak ndak tahu rukun syaratnya. Sumbayang jo, Pak. Rukun 13 jo, Pak. Banyak anak-anak awak yang ndak tahu kini. Kalau amai-amai dulu, apo rukun 13 tu jo, Pak? Amai-amai ko etek-etek awak dulu tu yo. Apo rukun 13? Anak SMA, cubo tanyo, Pak. Kalau anak kan sekolah kini, kalau ibu SMA, lai sumbayang, lai, bara rukun sumbayang. Nah, tu deh. Jadi diuji tibo rumah beko mah, anak amak, cucu amak, ado SMA, tanyo kayo rukun sumbayang, rukun wuduak, rukun puaso. Di ma barajanyo tu? Di TPA, di TPSA, di pondok pesantren. Iko tugas kito apak-apak, iko tugas kito amak-amak, yaitu mewariskan kepada generasi, mewariskan kepada sanak kamanakan, maninggakan ugama. Kalau lah andai kato baik, ndak awak maaja, sia kiro-kiro nan ka turun tangan maaja anak kamanakan awak nan ado di Paruik Putuih ko, kalau ndak awak nan maruih, kalau ndak awak nan masuakan ka pondok, kalau ndak awak yang mangajari, siapa? Maka kito punyo tugas masing-masing. Mamak punyo tugas untuak kamanakannyo, ayah bunda punyo kamanakan untuak anak cucunyo. Tugas apa? Tugas suci, maninggalkan agama Islam kapado generasi. Indak ado nanti lewat. Alun tahu lai. Kalau awak lah bapulang ka rahmatullah, paningga awak nanti, antah lai ado juo buek kamanakan awak ko. Jo imam-imam itu lari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau dulu zaman amak tu, model tu, Mak, sudah sholat tu dulu urang bertasbih, bertahmid, bertakbir, bertahlil. Dulu, kini masih ada, cuma ndak banyak. Karena dia bapak tu dulu sudah sumbayang samo-samo, kita yang mana, subhanallah, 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 subhanallah. 33 kali. Subhanallahil azim wa bihamdihi, alhamdulillah, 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 tujuh kali. Alhamdulillahirabbil alamin, ala kulli halin, wa fi kulli halin, wa ni'matin, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 33 kali. Sudah tu, tambah dengan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kini lah taragak lo awak mandanga urang bazikir la ilaha tu, Mak. Ado, Tuangku, ado. Cuma ndak bara lai doh, Mak, Mak, apak-apak. Ado urang bazikir la ilaha illallah lai, cuma ndak bara. Iko itu-itu aja deh, Mak. Itu-itu aja deh, masih ado juo lai. Ini nak cari HP, masih ado gini lai. Habis suah makan kilo, kilo. Masih kilo-kilo lai ka mancari HP sinan lagi. Ah, mati bapak, mati mamak, mati abang, mati anek, amak, etek, ibu-ibu semuanya. Sia lai ka baco la ilaha illallah? Sia ka baco subhanallah? Sia ka baco alhamdulillah? Sia ka baco di masjid? Tak ada lagi lah. Maha gini, Pak. Sudah sumbayang, imam tu aniang je lai, Pak. Anok ini lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancaliak lah ka balakang, ka urang banyak. Main daguik duo kali, Pak, dah. Ado Rasulullah, ini hadisnya begitu ya. Ado Rasulullah setelah sholat tu berpaling sakali ka balakang. Cuma nyo mampaliang ka balakang tu mancaliak jamaah dengan tibo. Abu Bakar mana? Ali kenapa nggak ke masjid? Kalau imam ini dah itu lah. Kalau kau cari dia, kalau tahu, imam udah dua kali dapat, imam. Mantap, ya. Nah, itulah orang lari ke lari, kan? Tak pada itulah, Pak. Orang yang mulia itulah orang yang tidak sholat, yang duduk. Duduk dan berdoa. Karena doa mustajab tu apa yang baik, apa-apa, yaitu ba'da sholat. Sudah sembahyang tu waktunyo waktu ijabah, waktu kita mustajab doa. Bawahkan, Pak Aceh. Iyo, makan kue, lagi kondisi. Ah, makan kue, itu makan kue. Itu apa lah, Pak? Nah, juga dia makan, silakan, apa? Iya, Pak. Kalau dia minum. Kok Bapak Ibu yang berhormat? Yang kan kita wariskan kepada generasi awak. Ndak lama Rasulullah sudah sumbayang tu lari sajo. Yang indah tu bagaimana? Kebersamaan samo rukuak, samo sujud, samo sholat, samo salam, sama-sama subhanallah, sama-sama alhamdulillah, sama-sama Allahu Akbar, sama-sama fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Mari, ubilih kampung. Kalau aniang je, kalau sumbayang asa tu aniang je, Pak. Sumbayang asa, sumbayang zuhur tu aniang je namonyo. Tak ado baco Fatihah gitu. Aniangnyo, aniangnyo, ubilih masuak ini, tak ado urang situ bazikir gitu. Padahal Allah mangatokan Quran, "Ala bizikrillahi tatma'innul qulub." Kato Allah, "Ingeklah, wahai urang baiman, ati akan tanang, jiwa akan lapang, perasaan akan sanang, bilo anda berzikir." Ala bizikrillah. Ingek dengan manyabuik Allah, dengan manyabuik nama Allah, maka ati tanang. Awak sabagai musibah, rusuah sagalo macam, anak awak sabuik, "La ilaha illallah." Ado masalah awak, tasabuik di muncuang awak ko lansuang. La ilaha illallah. sebentar lagi tidak diingat. Baa awak mangana Allah, Pak? Manyabuik emek maleh, manyabuik ese maleh, manyabuik nyo sajo maleh, Pak. Kenapa bisa ingat? Kata Rasulullah, "Man ahabba syai'an aksara zikruhu." Barang siapa mencintai sesuatu, buktinyo, nyo sering manyabuik sesuatu itu. Urang kalau sedang jatuh cinta kapado tanah, Pak, di ma duduak batanyo tanah. Urang sadang cinto ka ladang sawit, di ma duduak caritonyo sawit. Urang kalau cinto ka galeh, di ma duduak batanyo galeh. Kalau urang cinta kepada Allah, di mana saja dia berada, tetap lidahnya basah dengan kalimat la ilaha. Ulang baliak. La ilaha. Cubo nilai, Pak. Jago awak jam 5 pagi sampai jam 10 malam, lai barakali lidah ko manyabuik la ilaha illallah. Di Bukittinggi ko jam bara urang jago subuah pagi ko? Sumbayang subuah jam bara? 9 lah, subuah, subuah 9. Lai jam 5 pulo, samo kami payah baliak. Oke lah, jam 5 mulai jago pulo. Jam 6, jam 7, jam 8, jam 9, jam 10, jam 11, jam 12, jam 1, jam 2, jam 3, jam 4, jam 5, jam 6, jam 7, jam 8, jam 9, jam 10, Allah baliak. Berarti lah 17 jam hidup. 17 jam awak buka mato awak ko, barakali lidah manyabuik la ilaha illallah. Ndak ado raso tu ko. Lai sadang sumbayang. Sadang sumbayang bilo nyo bunyi la ilaha illallah. Kalau nyo la ilaha illa anta nyo kalau sampai, Allahummaghfirli ma qaddamtu. Kini urang sumbayang kalau sampai Allahummaghfirli ma qaddamtu itu, sehingga fil alamin innaka hamidum majid. Itu nyo salamaik. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barakta ala Ibrahim innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau masuk surga, sampai, "Allahummaghfirli ma qaddamtu." Kan iyo nama? "Wa ma akhartu, wa ma asrartu, wa ma asraftu, wa ma a'lantu, wa ma anta a'lamu bihi minni, wa antal muqaddimu wa antal muakhir." La ilaha illa anta. Ah, tu dalam sumbayang nyo la ilaha illallah. Mulai takbir, Pak, sampai sudah manyabuik la ilaha illa, hanyo wakatu tasahud akhir, kalau lai baco Allahummaghfirli ma qaddamtu. Kalau singgo fil alamina innaka hamidum majid jo awak sumbayang nyo, Pak, ndak ado nyabuik la ilaha illallah. Cubolah pikia. Mulai awak sumbayang kabirau. Tantu baco Fatihah, baco ayat apapun ayatnya, baco tasbih, subhanallah bihamdih, subhanallah azim bihamdih, baco Allahummaghfirli ma qaddamtu. Alai, baco Allahummaghfirli, Rabbighfirli, wajburni, warfa'ni, warzuqni. Tu baco tahiyat tu. Bilo baco la ilaha illallah, ndak ada. Padahal Allah mangatokan, kalimah yang menyejukkan jiwa, kalimah yang menenangkan batin adalah kalimah la ilaha illallah yang timbangan la ilaha illallah daripado bumi dan seisinya. Dibaco dengan ikhlas. Bahkan Allah dan Rasulnya mengatakan, "Man kana akhiru kalam bi kalimatin la ilaha illallah, dakhalal jannah." Barang siapa nan akhir perkataan bibirnya ini, la ilaha illallah, surga. Tarakhir ngecek ko, la ilaha illallah. Tu jan ngecek-ngecek, lai mati. Jadi kini awak baco samo-samo, la ilaha illallah. Ah, tu jan ngecek-ngecek lai, anu selek, anu mati. Surga. Kata kana ada mah, mak mati satu kali lah mah. Tibo malaikat maut itu, la ilaha illallah. Bapak, sasudah. Tapi dalam sakit tu, Mak, apak-apak dunsanak ya, nan manyabuik la ilaha ka mati tu agak susah. Dari sabuik ka mati, parasaiannyo, surek tanahnyo, istrinyo nan partamo, istrinyo nan kaduo, oto baru, eh. Urang kalau pulang tu dak piari tu. Suami juo juo. Kalau lah balaki, bilo ka caliak Quran Tuangku, pagi karajo, bagai suami, bagai anak lain juo, urang juo anak lah. Iyo, urang sakolah anak kan urang anak, ah, mangarajo anak. Bilo baco Quran malam, latiah. Pagi, sibuk karajo. Pulang karajo, mamasak, mamasak macam. Maka, ndak ado baco Quran. Bisuak, oh, tuo. Anak anduang sikatikiran, anak barabah duo-duo. Manyasal dahulu berpendapatan, manyasal kemudian indak ado bagu. Lah tuo kato nanti dah mande, baa ndak den tambahan Quran dulu, kini mato den lah kabua. Baa ndak sadakah den dulu. Wakatu bini banyak, ndak sadakah dulu, ndak haji dulu, ndak bawakaf dulu, ndak baumrah dulu, ndak ditolong rakyat dulu waktu bapitih. Kini badan lah tuo, awak lah sakik-sakik, pitih lah kurang, amak lah jauah sadonyo. Ati ko panyasal, ya Allah. Kenapa ambo dulu ndak umrah, ya Allah? Ya Allah, kenapa ambo dulu ndak sadakah? Kenapa ambo dulu ndak manamaikkan Quran, ya Allah? Lalu kemudian Bapak Ibu. Nah, jadi kami himbau seluruh masyarakat Puriputuih, khususnya yang hadir di Masjid Baitur Rahman hari ini, tenangkan jiwa Anda dengan berbanyak ibadah. Ado awak satangah salah pikia, kato awak, dek banyak pitih kato awak sanang. Lah dicari pitih banyak-banyak, lah dibali oto baru, lah dibuek rumah mewah, lah dibali ladang sawit. Sangko ati awak, Bapak, dengan kekayaan awak tanang. Kironyo lah kayo, awak tambah susah. Mauruih ladang, mauruih oto, mauruih iko, mauruih itu. Artinya, dengan kekayaan tak tercapai kebahagiaan. Ado ciek lai. Dek pangkek, lah bakaja-kaja mancari pangkek, jadi camat, jadi bupati, jadi anggota DPR, jadi tentara, jadi polisi. Oh, lah jadi tentara, lah jadi anggota DPR, lah jadi polisi, lah jadi-jadi, ya, Pak. Ndak lo tanang gitu. Sangko ati tadi kalau jadi polisi tu sanang. Sangko ati kalau jadi anggota DPR sanang, Bundo. Kiro lah jadi tu ndak lo sanang doh. Jadi urang kayo ndak sanang, jadi urang bapangkek ndak sanang, jadi urang gagah jo cantik ndak sanang. Pertanyaannya, jadi apo nan sanang, Tuangku? Nan sananglah jadi orang yang mentaati la ilaha. Kalau mentaati Allah tu, Bu, disurvei lo. Solat, cubolah tanyo perasaan urang. Baa perasaan amai-amai, apak-apak dunsanak siko? Baa raso ati sudah sumbayang, sanang apo rusuah? Acok-acok sumbayang. Di Puriputuih ko bara kali urang sumbayang limo kali samalam, Bu? Ndak takana lai doh. Woi, urang, bara kali wak sumbayang sahari samalam? Ah, lo model induak-induak hewan yang ni. Nan urang je, batanyo nan urang sajo, yo. Nan indak urang, anong jo. Nan urang, sia nan maraso diri urang, jawab. Woi, urang, bara kali sumbayang sahari samalam siko? Lai banyak urang, ah. Tapi niat memang limo, kini ko tambah limo. Jan limo kali limo se. Jan limo kali limo sajo. Tambah lai. Kuek ka anak bagai, Pak. Tambah doa, Bu. Tambah tahajud, Amak. Anda tidak menambah sholat. Nyo di kawan maraso parasaan sudah sumbayang, sanang sajo. Tapi kenyataannyo sumbayang tu limo kali limo sajo. Subuah talambek tu. Apolai siko nagari dingin tu. Aia siko dingin raso tu, raso Pariaman. Pariaman ado angin saketek, siko dingin. Pagi dingin, pagi lah sudah balik rumah. Kalau di Pariaman rumah haji tu lah, kalau bangun. Siko lah payah pun ado darek, lah satangah jam, tak ado apo bangun. Nagari dingin, adem. Bukittinggi ko adem ko, dingin, sanang, lalok sanang, subuah talambek. Jam bara subuah? Ah, kadang-kadang jam 9. Ditanyo dek urang baru, "Ini sumbayang duha, sumbayang duha." Cik, mangko sumbayang duha, kiro siap subuah. Apa masalahnya, Bang? Anda belum cinta Allah. Urang kalau cinta tu, Pak, nyo ingin selalu bersama. Cubolah, awak kan pernah jatuh cinta dulu di bawah. Ingin jo urang yang awak cinta tu taruih. Kalau lah basuami, ibu, lai cinta ibu ka suami tu? Oi, sagalo urang lah basuami, lai sayang lah basuami? Yo bana, Mak. Pulang-pulang suami Amak tangah ari lai, Amak telepon, "Ima, ini alah makan, sai." Ndak pernah sakali alah jo ka suami panyabuik sai. Ndak amak-amak ko generasi 40 tahun ka bawah. Kalau amak-amak umua 60, 50, ndak mungkin lah pakai sai-sai. Biar di ambo 40, 45, 35, 30, masih muda. Kalau iyo awak sayang ka suami awak, luhua tu wakatu makan takana. Assalamualaikum, salam imam. Waalaikumsalam. Makan tu minimal. Tak ado tanyo-tanyo. Ah, tapi kok ka mantan, eh? Halo. Halo, assalamualaikum. Imam ini gua. Ada tembak, eh, tapi dia. Alhamdulillah, Bapak, di siko ndak ado model itu doh. Mudah-mudahan tidak ada. Lah, kembali ka pokok permasalahan kita. Apa itu? Cintai Quran dan amalkan Quran. Jadi, tujuan awak maadokan tabiat parmalam kini ko, memotivasi generasi muda supayo batambah cinto kapado Al-Quran. Khatam Quran tu arati, Bu, tamaik Quran. Kalau urang dulu, khatam Quran ko memang lah tamaik dibaconyo, Pak. Kalau anak-anak awak kini, ndak ado tamaik dibaco, Pak. Nan tamaik sajuz amma dibaco tamaiknyo. Nan ka tamaik sajak di Alif Lam Mim sampai Qul A'udzu Birabbin Nas, seperti amak-amak dulu ndak ada. Kalau urang dulu, khatam Quran tu jadi nak daro. Nak mak nak, ayo bana tamaik nyo baco Quran tu, Mak. Kamanakan awak kini khatam Al-Quran secara simbolik. Di dalam Quran dia kan, segala macam baca Quran, hafiz, hafizah. Nah, biarlah ndak masalah. Yang penting, baa caro menimbulkan generasi muda awak, kamanakan awak, adiak awak, anak cucu awak, bisa mencintai Quran. Kalau nyo lah cinta ka Quran, insya Allah, Ibu. Pulang awak nanti ka akhirat, Pak. Sanang awak pulang ka akhirat. Baa mangko sanang awak pulang ka akhirat? Sabab generasi awak lai ado nan ka mauni masajik awak. Tapi kalau ndak ado anak cucu awak baagamo doh, ndak ado anak cucu awak sambayang, ndak ado anak cucu awak baco Quran, maningga awak nanti bermasalah kito di akhirat, Bapak Ibu. Apo masalah Bapak Ibu? Masalah awak kito ndak amanah. Awak dikasih oleh Allah anak satu, dua, tiga, ampek, limo, anam, tujuah, banyak awak dikasih oleh Allah anak. Tapi kalau anak awak ndak biasa mangaji, anak awak ndak pandai baco Quran, anak awak ndak berzikir, siko masuah bana dek anak-anak kini, Pak. Amak pandai jo main chip tu. Ndak usah lah Mak batahan, jo bakoa je lah. Bakoa mintak duit se, Mak, kadang-kadang doso je. Mintak duit 5.000 kan awak je, Mak. Badoso main koa mintak duit, badoso. Cuma doso ketek, kenapa? Sabab mintak duit tu lain je, Mak, 2.000. Kalau main chip, dalam hitungan 1 jam, bisa kalah 5 juta. Kato urang main chip tu, apo ndak pandai main chip tu? Tapi kalau bakoa, lain pandai tu. Beko baliak surau, kalau tagak, bakoa, bakoa, kito di simpang tu. Amuah apo? Tapi kalau main chip, apo ndak, apo ndak pandai? Main, apo chip tangan tu sabalun chip kalua? Main porek. Tahu amak-amak main porek? Ha, tu laki-laki tu pandai main porek tu. Jual beli dolar. Dipasang. Naiak dolar, turun dolar, sagalo macam kito, eh. Ndak ado nan manang tambah, kalah jo sado, eh. Nan dilawan komputer, nan dilawan Cino, nan dilawan sistem. Awak ka kalah, tu kalah awak duo kali, manang duo kali, manang. Maksud tu kalah kali. Awak sudah tu, awak urang Minang, awak urang Agam, anu bakilek, alah bakala, urang sako, 30, awak urang hebat, tapi awak kalah dek Cino. Cino utak aja, Bu, utak. Utak aja malilik awaknyo, manang wak duo kali, tu kalah tu dari awak raso ka manang, sip. Ah, adik-adik awak pemuda, 90% adik-adik pemuda kini ko dah bacip tu main, Pak. Nah, laki-laki bini, mambaliak baju istri, ah, sumpah bini ni salah tu main chip. Ah, ditanyo, "Dek apo ado masuak sarugo, dek canai?" So sarugo ka ma, ambo, karajo itu, dek dia. Bambo lah, bajudi lah. Ah, ini, Quran nyata-nyata malarang bahwa permainan judi, tampil taruh, itu semuanya haram. Haram yang nyata. Oleh sebab karena itu, dengan adanya Quran pedoman hidup kita, wahai dunsanak ambo, kembalilah kepada Quran, kembalilah kepada agama, kembalilah kepada adat dan syariat kita. Adaik awak jo syariat awak, Pak, alah mantap. Awak tak paralu manggali doh. Awak tingga maikuik ajo lai. Tingga mangarajo nan ditinggakan dek para ulama. Kalau adaik nan disusun dek niniak mamak tardahulu, adaik awak ciek di Minangkabau ko, Pak, raso jo pareso, lamak di awak katuju. Kalau lah pandai buek lamak di awak katuju di urang, alah santiang awak tu, Mak. Tapi kalau nan ka lamak di awak jo dibueknyo, ha, ndak salamaik awak. Lah baradaik awak tu mah, lah punyo raso jo pareso. Samo jo uda tu, Pak. Mau tibo ambo siko makan. Sabananyo kana mau diagiah nak makan, ado piti mau ado. Tapi dek inyo urang baradaik, dianta lah ambo ka kadai nasi paling lamak di Bukittinggi tu. Tibo sinan nyo pai se lai. Mah, lari tingga jo mesti. Pai nyo makan rokok sagalo macam lah, solat ambo situ. Aduh, ko itu Minangkabau, raso jo pareso. Sajauah tu urang dari Pariaman kamari. Tu ndak diagiah awak minum jo makan siko, ndak baradaik awak namo bapak ibu. Alah baradaik urang siko tu, Pak. Ndak diagiah mau makan, ndak diagiah rokok. Alah, ateh tangguang lo ciek, ah. Beko ka pulang, antah diagiah lo bali minyak oto, eh, Pak. Ndak tahu awak tu, antah diagiah, antah indak, beko caliak lo, beko. Tapi kalau ndak diagiah, ambo ndak tahu, ambo lah makan. Ambo diagiah lo, tetap ambo lah, ambo lah makan. Kalau diagiah lo, tangguang, ya. Kan ado diagiah piti, eh. Ndak usah diagiah, beko, Pak. Kalau ndak sagan awak. Labiah waktu berapa? Oh, labiah 10, Pak. Oke, pertama yang kedua, Bapak Ibu. Ini masalah Quran. Ambo bangga, Pak, kalau kacik ulama ambo lah duo kali kamari. Yang barupo, asal ambo sakali ambo kamari. Kacik ulama ambo lah duo kali ambo kamari, Pak. Iyo, duo kali, Pak. Iyo. Iyo kan? Ah, ambo iyo lupo bana. Udah, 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 udah. kapalo kito nan ka mati. Kullu nafsin za'iqatul. Seluruh yang bernapas, seluruh yang bernyawa, atau seluruh kita pasti akan innalillahi wa inna ilaihi. Kalau mati tu, Bu, bahaso Agam, bahaso kampuang kito. Ambo urang Agam, Bu. Tapi ambo Agam Barat, Bu. Ambo di Tiku Ujuang, Kabupaten Agam. Ambo sekolah di Maninjau dulu, Bu. Kito sakampuang sekolah. Bupati wak samo-samo HWR. Bupati Ibu HWR kan? Urang siko kan? Urang ma HWR tu? Urang Malalak ni, Pak. Ya, oke, itu. Ya. Itu samo urang Agam. Cuma ambo tinggal namo di Kota Padang. Sekolah ambo di Kubaso. SMP itu, MAN Maninjau, Kota Kacil. Urang pakai mem tu, urang Kubaso pakai mem kecil. Siko pakai mem dulu. Mem, iyo. Kalau minum di Kubaso tu, minum lah, tuanku, aia mem yang ado dulu. Ado minum juo aia mem tu. Aia mem tu bahaso Jerman aia je, air saja. Mem tu samo jo sajo. Kalau di Padang, se, aia se. Siko aia mem, aia mem. Ndak menstruasi tu, aia. Oke, nah, kalau bahaso awak siko, mati itu bahaso kampuang awak tu pulang kampuang. Kampuang kito ndak di dunia ko doh, dunsanak. Kampuang awak ndak di Indonesia, kampuang awak ndak di Sumatera Barat, kampuang kito ndak di Agam, kampuang kito ndak di Balik Putuih, kampuang awak di akhirat. Sabanyak ko awak, dunsanak, sia nan pingin pulang kampuang capek. Biaso pulang kampuang ko sanang ati, Bapak. Sia urang nan sanang atinyo pulang kampuang, urang nan lah cukuik bekal. Pulang kampuang tu, Pak, adaiknyo bajalan babuah mati, malendang babuah, bajalan babuah bateh, malenggang. Kalau pulang awak dari Jakarta, apo dibaok? Biaso, Bapak. Dari Jakarta, apo dibaok oleh-oleh? Dodol. Dari Pakanbaru, apo dibaok? Lameh. Dari Medan, apo dibaok? Salak. Dari Padang, apo dibaok? Lingkuang. Dari dunia ka akhirat, apo dibaok? Lamang apo? Amal. Amal, amal, amal. Lamang tu kalau mati tu, kalau mati tak amal, amal. Ah, cubo dunsanak, andai kato nan datang mancabuik, nan mambunuah datang manjapuik, kalau mati awak bisuak, alah cukuik amal nan ka dibaok. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan kamu mati, jangan kamu meninggalkan dunia ini sebelum Islammu sempurna. Maka oleh karena itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, masyarakat Balik Putih, Kabupaten Agam Bateh Bukittinggi, pastikan sabalun mati kito salasaian amal soleh. Setelah itu, abihan doso. Ndak ado gadiang nan indak ratak doh, Pak. Ndak ado gadiang nan indak ratak doh, amak-amak. Ndak ado manusia nan indak punyo doso. Kita berdosa semua. Maka tugas kita sabalun mati maabihan doso. Ba kiro-kiro urang Balik Putih, lai ado badoso? Lakang tu anok men. Oi, urang, lai ado badoso? Nan ma nan urang nan manjawab, nan ma nan lagu atau urang lain ado men. Ambo batanyo nan urang sajo, sagalo dunsanak ambo nan urang, lai awak badoso? Ha, abihan doso sabalun mati dunsanak. Kalau ado juo doso lah, jan mati. atau mati, matian namo tu. Yo, matian diam namo tu. Tak ado baamal sidak ado. Oleh karena itu, ampian doso. Limo itu tu imam, doso tigo je, Pak. Nan partamo doso tubuah, namonyo pa dapek pa, siak dapek siak, pa, siak. Nan kaduo doso nyawa, sin bawah se, ra bawah riak, si. Nan katigo doso hati, min dapan mu, nun dapek na, pa bawah piak, muna. Ah, tigo doso itu apa? Kalau fasik itu apa? Tahu lai bakarajoan. Ya. Kalau doso nyawa syirik, yang dikatakan syirik apa? Yang dikatakan syirik, ado pulo nan bakuaso selain dari Allah. Ado zaman dulu, Pak, baru sakiknyo, ah, disakikan urang lah. Nak jua bali kadainyo, diniayo urang lah. Itu syirik namonyo. Sudah tu doso hati. Doso hati munafik. Dari kecek munafik, iyo di muluik indak. Papek di lua rancuang. Ah, tu munafik urang tu, Pak. Hati-hati, amak-amak. Di muko awak sabana manih muluik. Apalagi ni dinda, madinda, ya. Di sana-sana sajo, hati ambo. Nah, kalau dah makan, ya, makan. Lamak bana buninyo, tapi di balakang awak marasai, ya. Hati-hati dengan orang munafik. Orang munafik apa? Musang babulu ayam. Kecek awak kok ayam, kironyo musang. Kecek awak kok kawan awak no, Pak, kironyo di balakang marasai awak dinyo. Sabalun iduik batukar jo mati, sabalun dunia batukar jo akhirat, dunsanak ambo yang ado di Paliputus, pastikan apihan doso nan tigo. Kalau lah api doso, insya Allah kita akan salamaik dunia dan akhirat. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Astagfirullah, astagfirullah. Bapak-bapak, ibu kaum muslimin, karena ini sama sekali, mungkin itu yang bisa kita sampaikan. Pastikan warisi ke generasi muda anda Al-Quran, dan jangan lupa awak juo baca Quran dan banyak-banyak manyabuik kalimah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Banyak maaf. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Sebelum ambo minta maaf, ambo lah mamaaf kito sadonyo. Oleh sebab karena itu, ambo minta maaf kapado kito basamo. Mari kito basamo, lima kalimat maaf sadonyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.